אין דעם לעצטן מאמר אין פרשת שלח, דעם לעצטן, עמוד 102. די ערשטע מאמרים זענען בעיקר באריכות וואס דער אלטער רבי איז מבאר וואס איז געווען דער טעות המרגלים, דאס לערנט מען מסתמא יעדן יאר, און דא רעדט ער עס, דארטן רעדט ער עס מסביר די טעות המרגלים וואס האבן געוואלט בלייבן אין מדבר, זיי האבן נישט געוואלט אריינגיין אין ארץ ישראל, מצד דעם וואס זיי האבן נישט געוואלט פארנעמען זיך מיט ענייני ארצי, און געהאלטן אז וואו נעמט מען דעם אייבערשטן, וואו נעמט מען דעם אייבערשטן דווקא אין מדבר, דווקא אין עניינים רוחניים. און אין די מאמרים, די ערשטע מאמרים דארטן אין פארשידענע פארשידענע דעות אין קבלה, פארשידענע ביאורים אין חסידות, צו זיי האבן נישט געוואלט אראפקומען פון עולם המחשבה צו עולם הדיבור, צו האבן נישט געוואלט אראפקומען פון עולם הדיבור אין עולם המעשה, דאס זענען לשונות פון קבלה, און ער מבאר באריכות על פי חסידות דער ענין. אביסל קומט דא ארויס דער ענין קומט דא ארויס ביי אין עבודת האדם קומט דא שטארק ארויס אין דעם מאמר ווען מען וועט מבאר זיין דער ענין המרגלים, די חילוק פון די מרגלים וואס שלח משה און די מרגלים ששלח יהושע. אקעי, מיר לערנען אביסל. וישלח יהושע מן השיטים שניים אנשים מרגלים חרש לאמר לכו וראו את הארץ ואת יריחו. דאס איז די הפטרה פון די פרשה, וואס יהושע האט געשיקט מרגלים, מרגלי חרש, אויף זען, וואס האט ער געזען? לכו וראו את הארץ ואת יריחו. לפועל זעט מען, און באלד זען, אוואו איז געווען די מרגלים זענען געשיקט געווארן, געשיקט געווארן זענען בעיקר צו יריחו. הייבט ער אן, בוודאי לא עשה יהושע מדעתו רק שהשם יתברך ציווהו. יהושע האט זיכער נישט געטון דאס מדעתו, נאר דער אייבערשטער האט אים געהייסן. דער אלטער רבי ברענגט נישט קיין מקור אויף דעם, לכאורה. מ'קען זאגן כמה וכמה ביאורים אויף דעם. בפשטות קוקט דאך אויס הייסט דאס ווייל ער האט געזען וואס איז געווען בשעת מ'האט געשיקט, בשעת ער איז געשיקט געווארן אלס א מרגל צוזאמען מיט אלעמען. זעט ער וואס איז געשען מיט וואס איז געשען מיט די עצת מרגלים דעמאלט. און בכלל איז דאס איז גאר אויבנאויפיג געלערנט, אבער כנראה אז בכלל עס פאסט נישט זאגן אז יהושע זאל טון א זאך מדעתו אין גוטן מוט. במרגלים ששלח משה כתיב שלח לך ואמרו רז"ל לדעתך אני איני מצווה לך. מרגלים וואס משה האט געשיקט האט דער אייבערשטער אים געזאגט בפירוש ניין איך הייס דיר נישט. איז מען לערנט דא, דא גייט ער אויך מבאר זיין אז די נישט די טייטש איז ווי מען לערנט בפשטות הייסט דאס ווי מען האט געזען אז לדעתך אז ס'איז נישט אויסגעקומען גוט אז ס'איז געווען עפעס א טעות אין די שלוח המרגלים פון משה'ן, פארשטייט זיך עס קען נישט זיין, און דאס גייט ער מבאר זיין אז דא אין איינעם אין ארץ ישראל איז דא צוויי סוגי סוגי מרגלים, ס'דא ס'דא סוגי מרגלים וואס משה האט געשיקט, און דער סוג איז נישט קיין ציווי, דאס איז לדעתך דאס איז תלוי אין משה'ן, וואס איז תלוי אין משה'ן דאס איז פארבונדן דווקא מיטן א ענין מיוחד וואס איז נישטא וואס דער אייבערשטער הייסט נישט אלעמען, און מרגלים ששלח יהושע דאס איז א ענין דאס איז וואס ס'דא א ציווי, וואס הייסט ס'דא א ציווי? דאס איז א ענין דאס איז א ענין חיובי. און דאס גייט ער מבאר זיין. איר ווייסט דאך ס'דא א מאמר פון רבי'ן אויף דעם. איז להבין ענין זה שבכל ארץ ישראל הציוה השם יתברך לשלוח מרגלים להגביה יריחו, איז השם מדייק אזוי. דא איז נישט נאר אז יהושע'ן האט דער אייבערשטער געהייסן שיקן, און און משה'ן נישט, משה האט געשיקט לדעתך, צו וואו האט מען געשיקט מרגלים? יהושע האט געשיקט מרגלים נאר צו יריחו, וואס איז געווען מנעולה של ארץ ישראל כמו שכתוב ויריחו סוגרת, ובה היו דרים מכל האומות כמו שכתוב החתי האמורי כל בעל יריחו שנתקללו בה שהיתה קללת ארץ ישראל, אין אנדערע ווערטער איז מען מסביר אז נישט ווי מען לערנט אויבנאויפיג, מען איז געקומען צו יריחו, און דארטן מען האט זיך באהאלטן דארטן אין די שטוב דארטן לעבן חומה, און מען האט אויסגעפונען, ממילא האבן זיי געדארפט שנעלער אנטלויפן, האבן זיי נישט געקענט גיין, ווייל מען האט שוין אויסגעפונען אז ס'איז דא מרגלים. ניין, דאס איז געווען טאקע די כוונה. די גאנצע כוונה איז געווען טאקע שיקן צו יריחו. וואס איז יריחו? וואס וואס העלפט שיקן צו יריחו? ווי אזוי ווי אזוי ווייסט מען וועגן גאנץ ארץ ישראל? און זאגט, דערפאר זאגט ער, דערפאר זאגט ער עטליכע זאכן. ערשטנס, שהיתה מנעולה של ארץ ישראל, כמו שכתוב ויריחו סוגרת וסוגרת, דער רבי פלעגט אלעמאל זאגן אין נגלה, מנעולה של ארץ ישראל, אז אז מען גיט איבער דעם גיט איבער דעם שליסל איז מען קונה אלץ. אבער דא רעדט ער במנעולה של ארץ ישראל דארטן אין יריחו סוגרת ומסוגרת און דאס איז געווען דער אנהויב פון ארץ ישראל, אין אנדערע ווערטער דאס האט צו טון מיט גאנץ ארץ ישראל. צווייטנס בה היו דרים מכל האומות, כמו שכתוב החתי האמורי כל בעלי יריחו דארטן האבן געלעבט פון אלע אומות, ווי עס שטייט דאכט זיך מיר דאכט זיך מיר אין מדרש דאכט זיך מיר שטייט אז דער אייבערשטער האט געגעבן בלב אז אלע זאלן זיך, אלע זאלן, פון אלע אומות זאלן קומען אין יריחו, מילא בשעת מ'האט איינגענומען יריחו הייסט עס מ'האט איינגענומען גאנץ ארץ ישראל. זאגט ער, און נאך שנתכללו בה שהיתה כללות ארץ ישראל, פארוואס נתכללו בה פון אלע אומות, ווייל דאס איז טאקע כללות ארץ ישראל, יריחו איז כללות ארץ ישראל. און וואס איז, וואס איז דער אלטער רבי מאריך און איז מסביר אז יהושע האט געשיקט נאר צו יריחו, אבער ויריחו איז כללות ארץ ישראל, ווייל דאס איז נוגע אין עבודת האדם ווי ער וועט באלד מסביר זיין. להבין ענין זה, איך ענין זה הוא נמצא בכל ישראל שבבחינת יריחו שלו הוא צריך מרגלים ובבחינת שאר ארץ ישראל שלו אין צריך מרגלים. און דאס איז פשוט, להבין ענין זה רעדט מען דאך גלייך. אין חסידות איז דא כמה אופנים ווי מ'איז יעדער זאך אין תורה, תורה איז דאך נישט קיין סיפורים, תורה דערציילט דאך נישט קיין מעשות, ווי עס שטייט אין זוהר, ברענגט זיך אין זוהר, אז דער וואס זאגט אז תורה נעמט אן סיפורי התורה אלס סיפור, שטייט ער זייער זייער שארפע ווערטער, און מילא יעדער זאך וואס שטייט אין תורה איז א ענין נצחי, איז א ענין נצחי בכל הזמנים ובכל המקומות. איז דא ווי מען רעדט דאס אין קבלה העט מען רעדן, וואס איז די נצחיות'דיגקייט, וואס הייסט די ענין פון מרגלים אויף אייננעמען ארץ ישראל, ווייל ס'איז דא דער ענין פון ארץ ישראל דלעילא, די ארץ ישראל מדריגה רוחנית, פונקט ווי מען זאגט ס'איז דא די בית המקדש שלמטה און די בית המקדש שלמעלה, איז על דרך זה איז דא די ארץ ישראל שלמטה און ארץ ישראל שלמעלה, איז אין יעמאלט איז מען געגאנגען אייננעמען אויכעט גאנץ ארץ ישראל, וואס הייסט גאנץ ארץ ישראל? סיי ארץ ישראל דלעילא סיי ארץ ישראל דלתתא, יעצט אז נישטא דער מען קען נישט אייננעמען ארץ ישראל בגשמיות, איז דא די דרגה פון ארץ ישראל שלמעלה. דא רעדט דער אלטער רבי, דא איז דער אלטער רבי, רעדט ער ווי דאס איז אין עבודה, וואס איז דער טייטש דער ענין פון אייננעמען ארץ ישראל אין עבודת האדם ביי יעדן איינעם, און אין דעם איז דא די צוויי עניינים, ס'איז דא וואס מען זאגט אז לגבי אין יריחו איז דער איז דארף ער שיקן, דאס איז א ציווי פון אויבערשטן, די יריחו וואס איז דא ביי יעדן איינעם דארף ער שיקן מרגלים, און וואס הייסט דאס איז נוגע אייננעמען? דא איז נוגע, דא רעדט מען נישט נאר אייננעמען, דא איז נוגע דער ענין פון מרגלים, גוט אויסזוכן וואס טוט זיך ביי דעם. און שאר ארץ ישראל, דא איז אין צריך מרגלים, וואס הייסט אין צריך? שפעטער וועט דאך רעדן אז משה יע, ס'הייסט נישטא קיין חיוב און נישטא קיין ציווי אויף דעם. איז דער אריכות אין דעם, כ'גיי דער ביאור אין דעם וועט זיין שפעטער אין סוף מאמר, דערווייל רעדט ער גרויסע אריכות וואס איז בכללות דער ענין פון תורה ומצוות, באלד זען. הנה כתיב אברהם זקן בא בימים, פירוש בזוהר שנתלבש בימים, וואס הייסט בא בימים? ער איז נתלבש געווארן אין די טעג, וואס טייטש נתלבש געווארן אין די טעג? שהימים הם בחינת לבושים הניתן לנשמה, כל אחד ניתן לו שני חייו כפי מה שצריך ללבושים, איז די פשטות הלשון איז אזוי, דער זוהר טייטשט אן וואס הייסט ער געקומען בא בימים ער איז געקומען אין די טעג, בפשטות טייטשט מען דאך אפ הייסט עס וואס הייסט ער איז געקומען, ער איז געקומען מיט אלע טעג, ער האט געהאט אלע פולע טעג, בפשטות מיינט עס הייסט ער האט זיך פארעלטערט, ער איז שוין געווארן עלטער, ער איז שוין געווארן א זקן בא בימים, מען זאגט, אבער ווי מען טייטשט אפ וואס דער טייטש בא בימים, ער איז געקומען, ער איז אריין אין די טעג, איז דער רבי טייטשט אפ טאקע אויפן פשט אפילו, ער איז ער איז אריין אין אלע טעג, ער איז געקומען מיט אלע טעג, יעדער טאג איז געווען א פולער טאג, עס איז געווען א אנגעפילטער טאג. אין זוהר טייטשט ער, וואס הייסט בא בימים? ימים מיינט לבושים, ער איז אריינגעגאנגען, פונקט ווי מען זאגט לגבי פשוטע, ער איז אריינגעגאנגען אין די טעג, איז ער ער איז אריינגעגאנגען אין זיינע לבושים. וואס איז וואס וואס הייסט לבושים? טייטשט ער אפ אז ביי יעדן איינעם איז דא, דער אייבערשטער האט געגעבן יעדן נשמה האט לבושים. וואס איז די וויפיל יאר לעבט א מענטש? יעדע נשמה האט זיך וויפיל לבושים זי דארף האבן, ווייל זיי וואס די טייטש לבושים? אויף וואס דארף זי האבן לבושים? לבושים דארף די נשמה נישט האבן דא למטה, די לבושים דארף זי האבן ווען זי קומט לעולם העליון. און ממילא ווי לאנג לעבט א מענטש, וויפיל לבושים ער דארף האבן, דאס איז דער אייבערשטער געגעבן די יארן לויט דעם וואס די לבושים וואס ער דארף קריגן. כל אחד ניתן לו שני חייו כפי מה שצריך ללבושים, וויפיל לבושים כמו שכתוב ימים יוצרו. וואס איז ימים יוצרו? דער אייבערשטער האט באשאפן די טעג, וואס הייסט באשאפן די טעג? ער האט באשאפן, ער האט געגעבן די טעג, דאס זענען די לבושים, און ס'גייט בהא ובהא תליא, די טעג, דאס זענען די לבושים, והיינו על ידי תורה ומצוות שאדם עוסק בימיו, וואס איז די לבושים? וואס איז די טעג זענען? תורה ומצוות וואס א מענטש טוט בימיו בכל יום שביטל תורה ומצוות חסר מהנשמה הלבוש כפי ערך ביטולו, איז ער מדייק טאקע, כל יום שביטל תורה ומצוות חסר מהנשמה הלבוש, איז דער רבי רעדט באריכות דער צוואת הריב"ש, לא ינוח שום יום עשיית מצוה. גלייך נאכן צוואת הריב"ש, און דער רבי רעדט באריכות, גדולה רעדט זיך אין די שיחות, פארוואס נוגע וואס דארף זיין יעדן טאג דארף ער טון א מצוה, מען דארף, א מענטש דארף טון אזויפיל און אזויפיל מצוות, נוגע צו טון די, איין טאג וועט ער טון אויף אזויפיל, אן אנדער טאג וועט ער, איין טאג וועט פעלן וועט ער טון די אנדערע טאג, ניין, עס דארף זיין יעדן טאג, ימים גיין צוזאמען מיט די לבושים, דאס הייסט ימים איז דער ענין הלבושים, ימים איז די תורה און מצוות וואס א מענטש טוט יעדן טאג, דארף ער ביי אים זיין, page 102. דארף ביי אים זיין דער אויב אים פעלט ער דעם טאג נישט געטון קיין מצוה, איז נישט גענוג וואס מארגן וועט ער טון די נאך א מצוה, מארגן טוט ער עטליכע מצוות, יעדן טאג דארף ער האבן פולע לבושים וואס דאס איז די לבושי התורה ומצוות. פרעגט ער די שאלה. כל יום שביטל תורה ומצוות חסר מהנשמה הלבוש כפי ערך ביטולו, וויפיל ס'איז אים געפעלט אין די עשיית המצוה פון דעם טאג, לויט דעם פעלט אים די לבושים. להבין ענין הלבושים, וואס מיינט א מענטש דארף האבן לבושים, ולמה צריכה הנשמה ללבושים שלא תהיה ערומה, וואס איז די נשמה אליין איז, וואס הייסט נאקעט, וואס איז די נשמה אליין איז ערום, דארף זי האבן לבושים ביי זיי כפשוטו, וואס איז די טייטש א לבוש? בפשטות די טייטש א לבוש איז די טייטש פונקט ווי דא למטה, וואס הייסט א גשמיות'דיגע לבוש? א מענטש קען נישט ארום גיין אן קליידער, דארף ער אנטון קליידער כדי ער זאל נישט זיין ערום. און וואס איז דער טייטש אז די נשמה זאל נישט זיין ערום, זאל נישט זיין נאקעט, און כדי צוליב דעם דארף מען האבן א לבוש. וגם למה נכתב ענין זה בתורה להודיענו זאת. כ'מיין דא די שאלות איז דא בקיצור כידוע אז דער מאמר איז דאך איינע פון די מאמרים פון פאר פעטערבורג. און מילא איז די מאמר איז אזוי ווייסט דאך בקיצור, און אויכעט שארפע אותיות, okay. גייט ער מבאר זיין אזוי, וענין הוא דהנה אנחנו אומרים בכל יום נקדישך. ולכאורה הוא נפלא לומר כן על השם יתברך, וואס הייסט שהוא קדוש ומבודל בעצמו, ואיך אנו אומרים שאנחנו מקדישין אותו, מיר זענען מקדש דעם אייבערשטן, מיר הייליגן דעם אייבערשטן. וואס הייסט אייבערשטן? מיר זענען שייכות צו מקדש זיין דעם אייבערשטן? דער אייבערשטער איז קדוש ומקודש בעצמו, מיר זענען מיר זענען נישט שייכות צו מקדש זיין דעם אייבערשטן, ס'איז נישט נאר נישט שייכות, און ס'איז נישט שייכות דער גאנצער ענין, מיר זענען מיר פועל'ן א קדושה אין דעם אייבערשטן, ווייל דער אייבערשטער איז קדוש ומקודש בעצמו. וגם למה אומרים ג' פעמים קדוש במספר זה דווקא, פארוואס דריי מאל? דאס גייט ער מבאר זיין, וכן התורה ניתנה לנו בשלושה דברים שהם מחשבה דיבור ומעשה, און דא איז כנראה א דיוק בשלושה דברים, וואס דאס גייט ער אויך מבאר זיין דריי מאל קדוש, דאס איז מחשבה דיבור ומעשה, שכמה מצוות תלויים בדיבור לבד, וכמה מצוות תלויים במחשבה לבדה, וכמה מצוות תלויים במעשה לבד. אין דריי תורה געגעבן געווארן דורך דריי וועגן, אין אנדערע ווערטער, פארשטיי נישט די טייטש איז אז ס'דא איינער קען זיך אויסקלייבן איין וועג, איינער קען זיך אויסקלייבן א צווייטע וועג, איינער קען זיך אויסקלייבן א דריטע וועג, דאס איז די וועג פון תורה, אין פשוטע ווערטער הייסט עס, וואס איז די וועג וואס א איד פארבינדט זיך מיטן אייבערשטן, איז דא די דריי דברים, די דריי דרכים, מצוות שבדיבור, מצוות שבמעשה, און מצוות שבמחשבה. די נישט דער טייטש איז, כ'גיי באלד לערנען נאך עטליכע שורות. א. א מענטש, א מענטש האט מחשבה דיבור ומעשה, יא? זאגט מען אזוי, ס'איז דא, בפשטות זאגט, פונקט ווי מ'זאגט, וואס דארפסטו טון און וואס טארסט נישט טון. וויבאלד א מענטש האט א קאפ, און א מענטש, ס'הייסט א מענטש, און א מענטש האט דיבור און א מענטש מעשה, איז דער אייבערשטער זאגט אים ווי ער דארף זיין נזהר, ווי ער דארף זיין נזהר נישט צו טון און נישט צו רעדן זאכן וואס מען דארף נישט, און נישט צו טראכטן זאכן מען דארף נישט, נאר וואדען, ער זאל טראכטן וואס מען דארף, און רעדן וואס מען דארף, און טון וואס מען דארף. דא איז נישט נאר על דרך בפועל ממש, וויבאלד א מענטש האט די מחשבה דיבור מעשה, ממילא זאל ער זיין זאל ער זיין פארזיכטיג און זאל טון וואס מען דארף, ניין, דאס איז די דברים, דאס איז די דרכים ווי אזוי א, דאס איז די טייטש תורה ומצוות, ווי אזוי א איד פארבינדט זיך מיט די אייבערשטן. דאס איז די דריי לבושים, מחשבה, דיבור ומעשה, דאס איז די דריי וועגן ווי א מענטש פארבינדט זיך מיטן אייבערשטן, און ס'איז נישט, און ס'קען נישט זיין איינע אן די צווייטע. א מענטש איז א איש המעשה למשל, גוט, א מענטש איז, א מענטש וועט זאגן יעדער איינער איך בין, ווייסט דאך, ער איז איש המעשה, וואס מחשבה דיבור האט נישט קיין שייכות, און פונקט ווי מען פארשטייט אז. ער מוז זיין זהיר אין דיבור און און זיין זהיר אין מחשבה אויכעט, מיינט נישט נאר ער טון נאר מצוות במעשה, ער איז א פשוטער איד, ער טון נאר מצוות במעשה, א צווייטער ער איז א גרויסער א גרויסער תלמיד חכם, איך ווייס ער איז א גרויסער קאפ מענטש, און זיין לעבן וועט זיין א מחשבה'דיגע לעבן, דיבור און מעשה דאס איז ווייס איך מער פאר פשוטע אידן. צו א מענטש וואס ער איז א גרויסער רעדנער, צו כ'ווייס וואס, ער'ט זיין ענין עט זיין, ער'ט רעדן, ער'ט זאגן אסאך שיעורי תורה, כ'ווייס ער'ט ער'ט רעדן וואס מ'דארף צו זיין, מעשה און מחשבה איז נישט עפעס, גוט דאס איז, ניין, נישט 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 דאס איז דער, דאס זאגט ער, התורה ניתנה בשלשה דברים, תורה איז געגעבן געווארן אין די דריי, אין דריי זאכן איז זי געגעבן געווארן, נישט אין אנדערע ווערטער דא איז נישט נאר א היכי תמצא איז דאס וואס איך זאג, דו ווילסט דו ווילסט אז דו רעדסט, דארפסטו רעדן דאס און דאס און נישט רעדן דאס און דאס. דארפסט טון, טארסט נישט טון די זאכן, דארפסט טון די זאכן. ניין, דאס איז דער דרך ווי תורה איז געגעבן געווארן, דאס איז דער אופן ווי תורה איז נמשך געווארן. שכמה מצוות תלויים בדיבור לבד וכמה מצוות תלויים במחשבה לבד וכמה מצוות תלויים במעשה לבד. זאגט דא איז רעדט ער דאך זייער בקיצור, און גלייך באווארנט ער, לכאורה יטעה אדם לומר. שאין בחינת גילוי אלוקות המתגלה בבחינת מעשה שווה לבחינת גילוי אלוקות המתגלה בבחינת דיבור ומחשבה. און גלייך באווארנט א מענטש וועט האבן א טעות. וואס הייסט, אין אנדערע ווערטער, וואס איז תורה ומצוות הייסט דאס? בשעת א מענטש ער טראכט און ער רעדט און ער טוט, דעמאלט ווערט נתגלה וואס איז וואס איז וואס איז תורה וואס איז מצוות, דאס איז די אנטפלעקונג פונעם אייבערשטן, תורה איז חכמתו של הקדוש ברוך הוא, מצוות איז רצונו של הקדוש ברוך הוא, און ממילא בשעת דו טוסט א מצוה, צו מחשבה דיבור ומעשה, דארטן האסט, דארטן ווערט נתגלה, דארטן האסטו דעם אייבערשטן, דארטן איז דא אלוקות. און מילא, גלייך באווארנט ער, אז א מענטש קען האבן א טעות און זאגן, פס, גילוי אלוקות בבחינת מעשה, דאס איז נישט גלייך צו דיבור ומחשבה, שבחינת מעשה הוא מתאווה ומתגשם יותר, מעשה ווערט דאך זייער מגושם'דיג, גם בבחינת דומם, כמו כסף ונחושת אין מעשה הצדקה. גוט, איז א א מענטש גיט צדקה, און וואס איז די צדקה? ער גיט געלט, אפילו ער גיט ער גיט כסף ונחושת, און וואס איז דאס? דאס איז דומם. אין אנדערע ווערטער, וואס הייסט דאס? און ווי וואלט מען געלערנט בפשטות? ער זאגט לכאורה יטעה אדם. בעצם, למשל איז דא גאנצע מאמרים טאקע אין לקוטי תורה, למשל אין מאמר פון אחרי האט ער אריכות, בראתי כבודי בראתיו אף עשיתיו, רעדט ער דארטן א גרויסע אריכות הייסט דאס ווי אזוי דארטן רעדט זיך די אריכות נישט אלס תורה ומצוות מחשבה דיבור ומעשה אלס דעם ענין אז ווי אלוקות קומט אן למטה. דער דבר הוויה, דבר הוויה וואס דער אייבערשטער האט באשאפן שמים וארץ, לאו אורחא דמלכא לישתעי במילי דהדיוטא. דער אייבערשטער האט באשאפן הימל און ערד, יא, אבער מצד עצמו, וואס וואס פאר א שייכות האט אלוקות, דער דיבור פון אייבערשטן מיט וועלט, מהווה זיין וועלט, דארף מען עפעס האבן וואס זאל האלטן כביכול דער דבר הוויה אין וועלט. זאגט ער, דאס איז דא דריי אופנים ווי מען האלט עס, דאס איז דא מחשבה, דיבור און מעשה. מחשבה רעדט ער דארט אין א גרויסע אריכות, דאס איז דער ענין התפילה, דאס איז די דביקות אין אלוקות דורך מחשבה, ודבקה בו, וואס דאס איז איין וועג, נאך איז דא דער דיבור, דאס איז דיבור תלמוד תורה. וואס דאס האלט, דאס האלט דעם אייבערשטן, דאס האלט די דבר הווי' אין וועלט, און נאך איז דא די מעשה, און רעדט טאקע א גרויסע אריכות, דארטן רעדט ער טאקע א גרויסע אריכות טאקע, אז ס'דא א חילוק אז פון איין זייט וואו איז אין מחשבה, מחשבה איז אסאך איידעלער, ער גיבט א פשוטע דוגמא, ער זאגט פייער, ס'דא ס'דא א אש וואס האלט זיך אין א פתילה, און ס'דא א אש וואס האלט זיך אין א האלץ. וואו איז א גרעסערע פייער? א גרעסערע פייער אין א האלץ. וואו איז א איידעלערע פייער? א איידעלערע פייער איז אין א פתילה, אין א דקות'דיגע פתילה פון שמן. און דארטן רעדט ער טאקע באריכות טאקע דעם ענין טאקע אז דורך מחשבה דאס איז און פון איין זייט איז דארטן איז דא האט מען מער איידלקייט פון אלוקות, אבער וואו איז שטארקער אין וועלט איז בשעת מען טוט א מעשה המצוה. דא רעדט ער, נאך א ווארט, דא רעדט ער ווי אזוי ווי אזוי נעמט מען דעם אייבערשטן, ווי אזוי נעמט א איד דעם אייבערשטן. איז נארמאלערהייט וואלט א, זאגט ער, קען האבן א טעות, קען האבן א טעות אז די גילוי אלוקות וואס ווערט נתגלה ביי א מענטשן דורך מעשה איז נישט דער זעלבער גילוי ווי ס'איז מחשבה. אין מעשה וואס איז וואס ער נעמט א וואס ער נעמט א penny צו ער נעמט גאלד, איך ווייס נישט וויפיל ער גיבט, אבער דאס איז דאס האט דאך נאר צו טון, אינטערעסאנט וואס ער זאגט, נישט נאר וואס איז כח המעשה, ער האנדלט זיך וועגן א דבר שבדומם. ס'איז נישט נאר זיין מעשה, ס'איז האנדלט זיך וועגן א דבר. וואס איז מחשבה? מחשבה איז דאך א, מחשבה איז דאך א איידלקייט, מחשבה איז דאך א ענין רוחני. וואס בעצם, איך מיין, לכאורה דאס וואס ער באווארנט דא, כאטש ער רעדט דא נישט דירעקט, די גאנצע, ווי געזאגט פריער, די גאנצע פרשת מרגלים, די ערשטע פאר מאמרים, און דאס רעדט זיך באריכות אין חסידות, דאס איז טאקע דער גאנצער ענין פון די מרגלים, מרגלים וואס האבן נישט געוואלט, וואס האבן געוואלט מורד זיין אין אייבערשטן, נישט אריינגיין ווייל דער אייבערשטער הייסט אריינגיין אין ארץ ישראל, זיי האבן געוואלט האבן א גוטן זיצן א סיר הבשר אין מדבר, וואס פארוואס האבן זיי נישט געוואלט אריינגיין אין ארץ ישראל? זיי האבן געזאגט ארץ אוכלת יושביה. נאר ריבוי ביאורים וואס הייסט בפשטות הייסט דאס אין מדבר זענען זיי געווען האבן זיי געהאט מן פון מן געקומען מלמעלה זיי האבן נישט געהאט קיין דאגות הפרנסה איז נישט געווען קיין אדם חורש ואדם זורע איז דארטן מען קען באהעפטן זיך מיטן אייבערשטן דורך לימוד התורה דביקות אין אייבערשטן אין מחשבה אריינגייענדיג אין ארץ ישראל האט מען צו טון אדם חורש אדם זורע מען האט צו טון מיט גשמיות'דיגע עניינים דארטן קען מען נישט האבן אלוקות דארטן קען מען זיך נישט פארבינדן מיטן אייבערשטן. ערשטנס מצד דעם עצם ענין פון גיין ארבעטן, מען דארף זיין פארבונדן מיט דער עסק דרך ארץ, און אויכעט, ווי ער זאגט ארץ אוכלת יושביה, דארטן קען ניט זיין, אין מעשה קען ניט זיין אלוקות, א מעשה קען אלוקות זיך נישט אראפטראגן, בעל הבית אינו יכול להוציא את כליו, אין א וועלט פון רוחניות איז דא, אבער אין א וועלט פון גשמיות איז דארט, בעל הבית אינו יכול להוציא את כליו זאגט לגבי לגבי אייננעמען ארץ ישראל, אבער די זעלבע זאך איז הייסט עס אראפלאזן זיך אין דברים גשמיים, רייסט מען זיך אפ פון אייבערשטן. דא רעדט ער נישט דעם, אבער דער ענין איז דאך איז דאך אזוי. וואס האט מען זיי געענטפערט? טובה הארץ מאד מאד. וואס איז די גאנצע אריכות? א וואו נעמט מען באמת אלוקות? וואו נעמט מען דעם אייבערשטן? דווקא אין מעשה נאך מערער ווי אין מדבר, נאך מערער ווי אין דברים רוחניים. דווקא אין מעשה המצוות דא, דאס איז טובה הארץ מאד מאד, דאס איז די ערשטע פאר מאמרים א גרויסע גרויסע אריכות. איך זאג דא באווארענט ער, דא רעדט מען שוין נישט מחשבה דיבור ומעשה אלס ס'איז ניין און דארטן כאפט עס על דרך ווי מ'טוט זאגן די חילוק צו מ'רעדט מצוות, מצוות מעשיות, צו צו שכל, צו לימוד התורה, צו אהבה ויראה למשל, הייסט עס א רוחניות'דיגער סארט לעבן, אין מדבר האבן זיי געהאט א רוחניות'דיגער סארט לעבן. אין ארץ ישראל, דארטן איז דער קיום המצוות במעשה לפועל מעשה מתוך מחשבה דיבור מעשה, אבער דא ביי איז דאס דא זאגט מען אז דאס איז געווען זייער טעות, דא רעדט ער דער טעות כנראה לכאורה יטעה אדם לאומר שגילוי אלקות המתגלה בבחינת מעשה שווה לגילוי אלקות המתגלה בבחינת דיבור ומחשבה, דא רעדט ער אפילו אין דעם ענין המצוות, אלס מחשבה דיבור ומעשה רעדט מען נאך מצוות, אין אנדערע ווערטער ס'איז דא דער חובת הלבבות, און נאך איז דא די קיום המצוות. ס'איז דא די חובת הלבבות וואס דאס איז השגת אלוקות און אהבה ויראה צום אייבערשטן. דאס איז דא א וועג ווי מ'פארבינדט זיך מיטן אייבערשטן. מצוות, מצוות איז לפועל מחשבה, פועל ממש. פועל ממש פון מעשה, פועל ממש פון דיבור, און פועל ממש פון מחשבה. דא האנדלט זיך נישט אין אנדערע ווערטער וואס מען זאגט א איד, א איד איז ווייסט דאך ער וואס וואס נוגע קיום המצוות קיום המצוות בפועל, נישט נחשב נישט נאר מעשה, הייסט ער איז עסוק אין לימוד התורה, ער האט אהבת השם און יראת השם, וואס דאס איז די נשמה פון. איז בכללות כאפט דאס, דאס איז געווען, נישט דאס איז די פונקט די שפראך, אבער דאס בכללות, דאס איז געכאפט די טעות פון מרגלים. דא רעדט מען אפילו, מען ווייסט שוין, מחשבה דיבור ומעשה דאס איז תורה ומצוות. תורה ומצוות איז די די דריי אופנים. א מענטש טראכטן וואו איז דא מער גילוי אלוקות? אין מחשבה. מערער איינמאל גילוי אלוקות המתגלה בבחינת מחשבה בבחינת גילוי אלוקות המתגלה בבחינת דיבור דא גייט ביידע זאכן צוזאמען. דא איז די עיקר איז עס של מעשה ווייל דיבור האט דאך אויכעט א ענין רוחני. סוף כל סוף אין אנדערע ווערטער ווי עס רעדט זיך, כ'מיין כ'האב געלערנט אסאך חסידות ווי עס רעדט זיך אום. מעשה גייט דאך חוץ לאדם. דיבור האט דאך נאך א קשר צו די מענטשן. מעשה איז די טייטש אז ער איז אינגאנצן אוועק. מעשה איז דאך דא ביי א בהמה אויכעט. דיבור, די מענטש ווערט אנגערופן א מדבר, דא זאגט זיך עפעס ארויס, אין דיבור זאגט ער ארויס זיין שכל, אין דיבור זאגט ער ארויס זיין מידות, אין דיבור זאגט ער זיך ארויס. מחשבה איז דאך נאך העכער. און די עיקר דא וויל שולל זיין א מענטש זאל נישט מאכן קיין טעות אז די גילוי אלוקות וואס ווערט נתגלה אין מעשה קומט נישט צו דיבור ומחשבה, זאגט ער אך באמת אינו כן כי הכל שווה אצלו יתברך כי כולא קמיה כלא חשיב ואין הפרש אצלו בין עליונים לתחתונים כיוון שהכל כאין נגדו כי הוא יתברך אין סוף ואין ערוך אליו יתברך. און דאס איז דער, איר לערנט עכט כמה פעמים אין חסידות, לגבי דעם אייבערשטן, איז קיין חילוק נישט אין די שפראך וואס חסידות רעדט, צווישן די העכסטע עולמות און די נידעריגסטע עולמות. אצילות, אין שפראך פון חסידות און קבלה, אצילות ועשייה זענען שווים. וואס מיינט דאס? וואס פאר א ווערטער איז דאס? אצילות, וואס איז דאס די העכסטע עולם? דאס די עולם וואס דארטן איז מער אלוקות. עשייה, וואס דא איז אינגאנצן נישטא קיין אלוקות, זאגט מען אז דאס איז שווה ממש. ווי זאגט מען, אין הפרש מ, פארוואס, כיוון שהכל כאין נגדו, פארוואס? כי הוא יתברך אין סוף ואין ערוך אליו יתברך. און די. דאס איז א כלל פשוט, א כלל גדול, חקירה ומדום, גבול לגבי בלי גבול האט קיין ערך נישט. ווי דער אלטער רבי, סיי דאס רעדט מען סיי אין כמות, סיי אין איכות, ווי דער אלטער רבי זאגט אין תניא אז פרוטה אחת מיט ריבוי אלפים וריבוי רבבות איז ביידע בשווה לגבי בלי גבול. און אין דעם איז דא א, כ'מיין דא רעדט ער עס אינגאנצן דריי שורות, אין דעם איז דא א גאנצע גאנצע אריכות, און דא אין דעם כמה וכמה דרגות, פונקט ווי מען זאגט בלי גבול איז נישט צונויפגעשטעלט פון גבולים, דאס איז א דבר הפשוט. אז אויב בלי גבול ווערט נישט געבויט פון גבול, אז נעמסט לייגסט צו איינע ווערסט נישט נענטער צו בלי גבול, און נעמסט אראפ איינע פעלט נישט לגבי בלי גבול, פאר זאגט מען איינע מיט א מנין איז גלייך לגבי בלי גבול. אבער פון דעסטוועגן וואס הייסט דארטן זאגסטו אז ס'גלייך לגבי בלי גבול, וואס מיינט וואס הייסט ס'גלייך, סוף כל סוף. מען רעדט אין מספרים, ס'גלייך דאס רעדסטו אין כמות, ווייל די בלי גבול איז נישט געבויט פון גבולים, אויב ער וואלט געווען געבויט פון גבולים וואלט וואלט עס נישט געקענט זיין בלי גבול, און יעמאלט הייסט עס אז עס קומט צו איינער ווערסטו נענטער און עס נעמסט אראפ איינער ווערסטו ווייניגער, דער אמיתית הבלי גבול רעדט מען דאך אין ענין אין איכות הייסט עס. איז די די גרעסטע מעלה מיט די קרענסטע מעלה לגבי בלי גבול איז בשווה ממש. און צוויי איז נישט מער ווי איינער, און איינער איז נישט ווייניגער ווי צוויי. די דוגמא אויף דעם איז ברענגט זיך וואס מען זאגט, ס'דא ס'דא דער ענין פון בלי גבול בשעת מען רעדט אזוי, למשל זאגסטו איינער מיט אלף אלפים ריבוא רבבות זענען גלייך לגבי בלי גבול. טייטש מיר וואס זיי זענען גלייך, זיין ביידע נישט זיי ווייל וויבאלד זיי זענען נישט קיין חלק פון דעם, ער איז נישט געבויט פון דעם, אבער אויב מען זאגט דער תוכן דא איז סוף כל סוף אז דאס איז בלי גבול, וואס הייסט למשל מיר זאגן אין מספרים בלי גבול, בפועל קען דאך נישט זיין אין מספרים בפועל בלי גבול, עס קען נישט זיין קיין בלי גבול כסף וזהב, אבער אויב די זאך איז דאס איז בלי גבול געלט, בלי גבול כסף וזהב. און סוף כל סוף קענסט ניט זאגן אז לגבי אים זאגסטו ביידע זיינען ווייט פון אים אן א שיעור. איינע מיט א מיליאן זיינען ווייט פון אים אן א שיעור. אבער קענסט ניט זאגן אז לגבי אים איז איינע איז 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 א מיליאן די זעלבע זאך ווי איינע. ווי ער קוקט אויף א מיליאן און איינע איז א מיליאן מער מער ווי איינע. לגבי אים זיינען זיי ביידע בשווה וויבאלד ער איז בלי גבול. נישט דאס איז דער אמת'ער אין ערוך. דער אמת'ער אין ערוך וואס מען זאגט אז לגבי די אמיתית הבלי גבול, לגבי די וואס איז דאס איז זאגט מען נישט נאר אז לגבי אים זענען זיי בשווה, ווי ער קוקט אויף זיי איז אויכעט ווי ער קוקט אויף זיי, ווייל ביידע זענען אין ואפס. די דוגמא וואס מען גיבט איז, דער רבי האט געגעבן אמאל די דוגמא הייסט דאס, ס'איז דא א חילוק, ווייסט דאך, באמת די אלטע רבי זאגט עס אין פרשת אחרי, טאקע אין יענע מאמר זאגט די אלטע רבי אויכעט, ווען ער רעדט אין ערוך פון וועלט לגבי אלוקות, ברענגט ער. לגבי לגבי בלי גבול, זאגסטו ביליאנען כסף וזהב, איז מער ווי איינע, לגבי אים זענען זיי ביידע ווייט, ביידע זיין האבן קיין באטרעף נישט, אבער ווי ער קוקט אויף זיי איז דאס איינע מער פון צווייטן. ווי איז אבער אז למשל צו זאגן עפר עפר ואדמה, איז עפעס א חילוק צו לייגסט צו צו אזא צו אזויפיל עפר צו נאך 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 בלי גבול עפר. אז די עצם זאכיגע זאך נישט. ניין ווערט דארטן א פארוואס זאגן מיר אז ס'איז אין ערוך? פארוואס זאגן מיר אז דאס האט קיין באטרעף נישט? מצד דעם דא איז מצד מצד ווייל זיין ווייניג. לגבי בלי גבול וואס דאס איז אן א שיעור, דאס איז ווייניג. דא איז דער טייטש איז די עצם זאכיגע זאך נישט. און וואו רעדט מען לגבי דעם אייבערשטן די העכסטע נבראים? און נישט נאר נבראים, נאצלים, עולם האצילות, עולם האצילות וואס דאס איז אין וואס איז, כ'מיין לגבי אונז איז אצילות בלי גבול, מיר האבן דאך קיין השגה נישט וואס אצילות איז, און אצילות מיר האבן נישט קיין השגה אין די נידריגסטע עולם הרוחני האבן מיר קיין השגה נישט, אצילות רעדט מען דאך נישט, זאגט מען לגבי די אמיתית הבלי גבול פונעם אייבערשטן, וואס איז דער אמת'ער ענין פון אין ערוך, אצילות ועשייה זענען ממש בשווים. און נישט נאר אז לגבי אים זענען זיי בשווים, נאר די טייטש איז אפילו ווי ער קוקט איז אצילות נישט העכער פאר עשייה. דאס קען זיין נאר לגבי דער דרגה וואס מען רעדט אז הכל כאין נגדו, דאס איז אפס, נישט דאס האט א באטרעף, פארוואס איז ער באין ערוך, ווייל דאס איז אזוי ווייניג, דאס איז גארנישט, ס'איז על דרך ווי מיר זאגן וואס איז די חילוק צו זאגסט איינע בתבליון צו אפס לגבי איינע. און ווי זאגט מען לגבי דעם אייבערשטן זאגט ער הכל שווה אצלו ככולא קמיה כלא חשיב ואין הפרש אצלו בין עליונים ותחתונים כיוון שהכל כאין נגדו. נישט ווייל מען זאגט הייסט עס זיין ס'איז זייער א קליינע זאך ס'איז זייער ווייניג. ס'איז אין. איז פונקט ווי מ'רעדט דאס אין מספרים, פונקט ווי מ'רעדט דאס אין כמות און איכות. די שוויות, דער ערך וואס איז דא אין אלע עולמות, האט קיין ערך נישט לגבי דעם אייבערשטן. און ממילא זאגט ער, בשעת אז מ'רעדט, זאגסטו, האסט א מענטש האט א טעות און זאגן, אוואו ווערט דער די גילוי אין מעשה איז נישט גלייך, אלקות אין מעשה איז נישט גלייך צו גילוי אלקות אין דיבור און מחשבה. דאס איז מעשה מגושם זאגט ער, וואס הייסט? נאכאמאל וואס זאגסטו? איך זאג ס'איז דא צוויי זאכן, ס'דא לגבי לגבי בלי גבול איז איינס ווייט אן א שיעור און א מיליאן איז ווייט אן א שיעור, די ווייטקייט פון בלי גבול איז דער איינס מיט א מיליאן די זעלבע ווייטקייט. ווייל ווייל דער איז בלי גבול. אבער אויב דער תוכן דא איז דאס איז א בלי גבול'דיגער ענין, צו מען רעדט עס אין כמות, צו מען רעדט עס אין איכות, אויב דער תוכן דא איז בלי גבול, איז אף על פי אז לגבי אים די ווייטקייט איז די זעלבע זאך, און אז דו וועסט צוגעבן נאך א מיליאן ווערסט נישט נענטער צו אים, צו וועסט צוגעבן נאך מעלות און שלימות און ווערסט נישט נענטער צו אים, אבער אויב דער תוכן איז דער ענין פון מעלה וחשיבות, אדער אין פשוטע ווערטער רעדט אין כמות, דאס ענינו איז בלי גבול אן א שיעור, איז ווי ער קוקט איז דאס גרעסער ווי דעם, דא איז מער ווי דאס. מערט נישט, איך זאג ווענדט זיך ווי דו לגבי זיכער לגבי ווענדט זיך וועלכע דרגה אין אלוקות וואס פארוואס איז דא א טעות און זאגן בשעת אז מען רעדט א דרגה פון אלוקות וואס מען קוקט למשל וואס איז די פון אומות העולם וואס זאגט אומות העולם אומות העולם זאגן על רם כל גאים הוי' על השמים כבודו פאסט נישט אז דער אייבערשטער זאל זיך אראפטראגן אויף ארץ. ווייל דער אייבישטער איז אזוי הויך, איז עולמות הרוחניים, דארטן איז עפעס, דאס עפעס נענטער, דארטן פאסט דער אייבישטער זאל זיך אראפלאזן. אבער בארץ, וואס איז דאך איינער, פאסט דאך נישט ער זאל זיך אראפלאזן. ס'איז נישט מתאים. דערפאר איז ביי טאקע, זאגט מען דאך ביי אומות העולם, איז, כ'מיין דאס טאקע פארבונדן מיט דעם דער סוגיא, איז ווי אזוי נעמט מען דעם אייבערשטן? מיט א הרגש רוחני, מיט א השגה רוחנית, ווייל רוחנית איז עפעס א כלי צו דעם אייבערשטן. גשמיות, טון א פעולה, דאס איז דאס האט שוין שייכות האט קיין כלי נישט. איז זאגסט אזוי, אבער ס'הייסט אויב מ'קוקט און מ'נעמט וועלכע דרגה אין אלוקות מ'נעמט אייבערשטער, דער אייבערשטער איז תכלית המעלה און תכלית השלימות אן א שיעור, יא? ס'איז טאקע אמת טאקע האט אלץ איז בשווה, ס'איז די ווייטקייט איז בשווה, אבער ווי ער קוקט אויף זיי איז דא איז א מיליאן מער ווי איינער. לגבי אים איז א מיליאן ווייט די זעלבע זאך ווי איינע, אבער ווי אין זיינע כביכול הייסט עס לויט זיין הבטה איז א מיליאן מער ווי איינע. א זאך וואס האט א גרעסערע מעלה איז מער ווי א קלענערע מעלה. דאס איז בשעת אז דו זאגסט אז די זאך האט עפעס א ווערדע, נאר זיין ווערדע איז אן א שיעור. אבער בשעת אז דו זאגסט ס'איז כאין נגדו, כי הוא יתברך אין סוף, אין ערוך אליו יתברך. וזהו מה שאומרים. זיכער נישט, נו. נישט קיין סברא אז וואס? זיכער נישט, פארוואס? ווייל ווייל דאס זאגט ער, וזהו מה שאומרים והקדוש בשמים וארץ, וואס טייטשט מען אפ כלומר, שבחינת שמים ובחינת ארץ שווה אצלו, שמים און ארץ זענען פונקט די זעלבע זאך ביי אים, פארוואס? כי הוא קדוש ומובדל מהם, וויבאלד אז דער אייבערשטער איז באין ערוך, ער איז אינגאנצן קדוש ומובדל, נישט נאר ווייל קדוש ומובדל פון ארץ, ער קדוש ומובדל פון שמים וארץ בשווה. אין הכי נמי, דאס זאגן מיר, דאס זאגן אידן, שטייט דא. זיי זאגן רמה כל גאים הוי' על השמים כבודו. אויף דעם קומען אידן און זאגן המגביה לשבת המשפיל לראות בשמים וארץ. דער אייבערשטער איז אזוי הייך אז אפילו שמים איז א ירידה פאר אים. און די שמים איז די העכסטע מדריגות, די העכסטע עולמות איז די זעלבע ירידה פאר אים פונקט ווי ארץ. דאס איז שוין נישט שייך מיט דביקות. האט נישט שוין צו דביקות, האט נישט וואס האט שייך צו דביקות. דער אייבערשטער האט געוואלט אז די שמים זאל קוקן, זאל קוקן רוחניות'דיג און ארץ זאל אויסקוקן. יא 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 יא, אזוי האט דער אייבערשטער באשאפן, אבער אזוי דער אייבערשטער וויל, אבער צי דען איז דאס נענטער צום אייבערשטן? ס'האט גארנישט, ס'איז באין ערוך, די העכסטע מדריגות רוחניות מיט די נידעריגסטע מדריגות אין גשמיות איז בשווה ממש צו דעם אייבערשטן. יא יא ריכטיג, אבער וואס, דער אייבערשטער האט זיי באשאפן, דער אייבערשטער האט זיי באשאפן זיי, זיכער, אבער מיר אונז איז נוגע יעצט מצוות, אונז איז דאס דאס איז נישט, אונז איז נישט נוגע דער גאנצע סוגיא, אונז איז נוגע איין זאך, איין מינוט, אונז, וואס איז דא, וואס איז דא נוגע, דא נוגע אזוי, אז מען זאל וויסן זיין, נעמען דעם אייבערשטן, דוקא דו מוזט מיינען, אז אזוי נעמט מען דעם אייבערשטן, אין מחשבה, אין דיבור, אה, דא הערט זיך, דא איז האב איך מער שייכות צום אייבערשטן, מעשה, דארטן פילט מען נישט דעם אייבערשטן, דארטן זעט זיך נישט דער אייבערשטן, דארטן נישטא אזא גילוי אלוקות, זאגט ער, דאס איז א טעות, דאס איז א טעות, ווייל פארוואס, מצד וואס נעמט מען דעם אייבערשטן? ווייל מיט ווייל דאס האט דער אייבערשטער געוואלט, דו אליין, א נברא אליין קען גארנישט נעמען דעם אייבערשטן, וואס מיר נעמען פון דעם אייבערשטן, איז דאס נעמט מען נישט דעם אייבערשטן, אונזער געפיל, אונזער השגה, אונזער אונזער פארשטאנד, איז נעמט מען בכלל נישט דעם אייבערשטן, ווי אזוי נעמט מען דעם אייבערשטן? דאס וואס דער אייבערשטער האט געוואלט, און ממילא איז אלץ איז בשווה, איז דער אייבערשטער געוואלט מחשבה דיבור מעשה איז אלץ בשווה. דער אייבערשטער וויל דאך די אנדערע מצוות אויכעט. אין הכי נמי, מען רעדט אז מען רעדט. סאו וואס איז די מעשה המצוות מער? ער זאגט נישט מער, ער זאגט ס'איז די זעלבע זאך. ער זאגט א מענטש זאל נישט האבן קיין טעות און זאגן אז דער אז די גילוי אלוקות וואס איז מתגלה במעשה איז נישט גלייך צו די גילוי אלוקות דארטן, ניין דאס איז א טעות, ווייל לגבי דעם אייבערשטן די גילוי אלוקות אין מעשה איז נישט נידעריגער ווי מחשבה, און מחשבה איז נישט העכער ווי מעשה. נאר ווי פארוואס נעמט מען דעם אייבערשטן? ווייל דא האט זיך דער אייבערשטער אריינגעלייגט, דער אייבערשטער האט אזוי געוואלט. גאט איז א דער רבי רעדט אסאך. תורה ציווה לנו משה מראשי קהילת יעקב. ווי אזוי מ'לערנט תורה, מ'לערנט תורה, תורה איז א ירושה צו יעדן איינעם. ווי אזוי, וואס הייסט תורה איז א ירושה צו יעדן איינעם? אין וועלכע, צו א קינד, פונקט ווי ירושה איז א תינוק בן יומו איז יורש, איז על דרך זה דא יעדער איינער, יעדער איד איז יורש תורה. בשעת ס'איז דא א גאון וואס לערנט תורה, און ער פארשטייט עמקי יסודות התורה, צו די טיפקייט אין נגלה, צו טיפקייט אין חסידות, וואס זאל ניט זיין, און דא זאגסטו א, און דאך א קינד וואס ער הייבט אן לערנען, אביו מלמדו תורה ציווה לנו משה, ער זאגט דיר, ווער, וואו איז דא דער אייבישטער? און ביי אים איז דער אייבישטער בכלל נישטא, לכאורה, דער קינד וואס האט ערשט אנגעהויבן לערנען תורה ציווה, צו א פשוט'ער איד וואס לערנט א פסוק חומש. און דא איז דא א גאון הגאונים וואס ער ווייסט כל התורה כולה, און ער פארשטייט, איך ווייס וואס, ער פארשטייט די עמקי התורה, דא, דא איז דא דער אייבערשטער, זאגט ניין. שכלו פון דעם אייבערשטן איז בלי גבול. דער גרעסטער גאון קען נישט נעמען, נעמט נישט כי הוא זה נישט פון שכל פונעם אייבערשטן, ווייל וואס ער פארשטייט איז נישט שכלו של הקדוש ברוך הוא. נאר פארוואס איז דא, וואס נעמט ער? ווייל דער אייבערשטער האט זיך אריינגעלייגט, דער אייבערשטער האט זיך דער אייבערשטער געוואלט און אריינגעלייגט בתורתו, ונתן לנו את תורתו, האט זיך דער אייבערשטער אריינגעלייגט אין דעם שכל פון דעם גאון, האט די זעלבע זאך האט דער אייבערשטער אריינגעלייגט זיך אין די פסוק פון תורה ציווה לנו משה וואס דער תינוק וואס דער תינוק זאגט. מען רעדט נישט דאס וואס איז מער, מען רעדט דאך מען זאל נישט מאכן קיין טעות אז דאס איז מער דאס איז ווייניגער, ווייל אויב דו רעדסט וועגן, ווייל פארוואס פון וואנען קומט דער טעות, ווייל אין אונזערע אויגן איז דאס א רוחניות'דיגע זאך, א איידלערע זאך איז העכער, לגבי דעם אייבערשטן נישטא אזא זאך, א רוחניות'דיגע זאך און א איידלערע זאך איז נישט העכער ווי א נידעריגערע זאך. לגבי דעם דאס בשמים ובארץ, הקדוש בשמים ובארץ, דער אייבערשטער איז קדוש ומובדל, ניט ניט אויכעט פון שמים, דער אייבערשטער איז קדוש ומובדל פון שמים וארץ בשווה, די הבדלה און די אין ערוך פון דעם אייבערשטן איז בשמים וארץ דער אייבערשטער מובדל בשווה. אף שהוא מחיה את כולם ומהווה את כולם, החיות הוא בחינת רצוא ושוב, זאגט ער אף דער אייבערשטער איז מחיה. און ער מהווה אלע וועלטן, אבער אין וועלכן אופן איז דער חיות רצוא ושוב? אין אנדערע ווערטער קוקט אויס ער קומט ארויסברענגען הייסט עס אז בעצם דער חיות פונעם אייבערשטן וואס דער אייבערשטער מחיה האט נישט קיין שייכות צו וועלט, ער עס הייסט וואס טייטש רצוא ושוב? ער האלט זיך אין איין עס הייסט עס ציען זיך ארויסגיין פון וועלט, פארוואס? ווייל דאס וועלט איז נישט קיין כלי אויף דעם. זאגט ער והנה המשכת החיות מקדושתו יתברך נעשה על ידי ישראל, די המשכת החיות פונעם אייבערשטן, פון די קדושה, ווי אזוי ווערט עס אויפגעטון? ווער טוט עס אויף? מען רעדט מקדושתו, וואס הייסט החיות מקדושתו יתברך? אט דער ענין וואס דער אייבערשטער איז קדוש ומובדל, וואס ער איז באין ערוך און הכל שווים, ער איז מובדל, ווער טוט אויף דער חיות? דאס טוט אויף דורך אידן, כמו שכתוב ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, רעדט מען נישט נאר די מעלה פון אידן, או, אידן זענען די איינציגע פאלק, טייטשט דער אלטער רבי, באוואוסטער טייטש, פירוש, שאפילו בארץ מתחת ממשיכים בחינת אחד, ווער איז נאך דא אזא פאלק פון אידן, אפילו דא למטה זענען זיי ממשיך די גוי אחד בארץ, זיי ממשיך דעם אחד בארץ, זיי זענען אזא מין סארט גוי וואס זיי זענען ממשיך די אחד אפילו אין ארץ. דאס איז דער אויף, דאס איז דער ענין פון א אידן, ולכן אומרים ג' פעמים קדוש, דערפאר זאגט מען ג' פעמים קדוש להמשיך קדושתו בג' בחינות אלו, ס'הייסט מ'זאגט, וואס הייסט מ'זאגט ג' פעמים? ס'הייסט דאס איז א עבודה, די דריי בחינות, מחשבה, דיבור ומעשה, שהם ג' בחינות הנשמה, נפש רוח נשמה. מחשבה, דיבור ומעשה, מ'איז ממשיך די קדושה פונעם אייבערשטן וואס דער אייבערשטער איז קדוש ומובדל, איז מען ממשיך אין די דריי מדריגות, סיי אין מחשבה סיי אין דיבור ומעשה, וואס דאס איז די דריי מדריגות פון נפש ונשמה, שבכולם נמשך בחינת קדוש, וואס טייטשט דער אפ? דאס איז אלץ דער אפטייטש בהמשך וואס זאגט פריער, אז נישט זאלסט נישט מיינען אז וואו ווערט נמשך א דרגה פון קדושה, וואו האט וואו נעמט מען דעם הייליגקייט פון אייבערשטן? אין מחשבה, אין לערנען תורה, אין השגה, אין דיבור, מעשה, דארטן נעמט מען נישט די קדושה פון אייבערשטן, זאגט ניין, שבכולם נמשך בחינת קדוש, וויבאלד אז מען רעדט ווי דער אייבערשטער איז קדוש ומובדל לגמרי, איז אין אלע דריי מדריגות, דאס האט זיך דער אייבערשטער אריינגעלייגט אין די דריי מדריגות, נעמט מען די קדושה פון אייבערשטן, ווייל דער אייבערשטער איז אינגאנצן קדוש ומובדל, דהיינו על ידי עסק התורה ומצוות בג' בחינות שהם בחינת לבושים להנשמה שתוכל ליהנות מזיו השכינה דהיינו לכלול באחד, דאס איז זייער זייער קורץ. מה שאין כן כשהיא ערומה בלא לבוש אינה יכולה להתכלל באחד מאחר שבחינת נברא, okay וואס זאגט ער אזוי, און וואס איז די לבושי הנשמה? וואס איז דאס? אין די אלע דריי מדריגות זאגט מען, ג' בחינות הן בחינת לבושים להנשמה שתוכל ליהנות מזיו השכינה, דהיינו להיכלל באחד. אה, און וואס איז דא דער ענין פון תורה ומצוות, וואס איז די מחשבה דיבור מעשה, דאס ווערט די לבושים צו די נשמה. די נשמה אליין איז ערום, זי האט נישט קיין קליידער. וואס הייסט זי האט נישט קיין קליידער? טייטשט ער אפ הייסט עס, א נשמה אליין איז א נברא. כדי, וואס הייסט די נשמה קומט למעלה, להיהנות, די נשמה איז נהנה מזיו השכינה. וואס הייסט די נשמה איז קומט למעלה איז נהנה מזיו השכינה, וואס הייסט זי האט א, איז בעצם דער דער רמב ם טייטש, וואס דער טייטש נהנה מזיו השכינה הייסט דאס וואס דאס איז א וואס זיי זענען משיג פון אלוקות, וואס זיי נאר זעען עפעס א שיין פון אלוקות, וואס הייסט זיי זענען משיג אלוקות, אבער ווי חסידות טייטשט אפ איז נישט, כ'וועל זאגן א באווארעניש ענין, בעצם איז דא אזוי, איז די נשמות, ס'איז דא די נשמות קודם שירדו למטה, נאך איז דא נשמות לאחר שירדו למטה. די נשמות קודם שירדו למטה זיינען זיי אויכעט זיינען זיי אויכעט געפינען זיך אין גן עדן. פון דעסטוועגן איז א חילוק ווי די נשמות די נהנים מזיו השכינה פון די נשמות ווי ס'איז איידער ס'איז געקומען למטה, צו די צו די נהנים מזיו השכינה ווי די נשמות לאחר זיי זענען נאכדעם וואס זיי זענען געקומען למטה און דורך תורה ומצוות. און דאס איז די חילוק איז, איך מיין ס'רעדט זיך באריכות די חילוק, די נקודת הדבר איז אזוי, די נשמות איידער זיינען געקומען למטה, ס'הייסט זיי האבן נאך נישט די לבושים פון תורה ומצוות, איז טאקע נהנה מזיו השכינה, אבער דאס איז א דרגה וואס על דרך וואס קען אין זיי נכלל ווערן, וואס זיי פארשטייען, און זיי זענען, זיי פאר, דאס איז א תענוג ההשגה, ווי טאקע ווי שטייט אין ספרים, רמב ם, ספרים, תענוג ההשגה פון אלוקות, און זיי באהעפטן זיך מיט אלוקות. דא לאחר דעם ווען די נשמה קומט אראפ דא למטה און זי גייט נאך נאכדעם ארויף צו גן עדן, ליהנות מזיו השכינה, וואס איז דארטן דא נישט עפעס נאר א תענוג ההשגה אין אלוקות, דאס איז לכ די ווערן נכלל לכלול באחד, זיי ווערן אינגאנצן נתבטל, און ווי קען א נברא, א נשמה איז געטליכקייט טאקע, ביסודה איז א חלק אלוקה ממעל ממש, אבער ווי די לשון איז די נשמה דורך אראפקומען דא, זאגט מען אתה בראתה איז זי געווארן א נברא, און א נברא קען נישט באהעפט ווערן קען נישט נכלל ווערן אין די אמת'ע אחדות פון אייבערשטן. דאס זאגט ער, דארף זי האבן לבושים, וואס איז די לבושים? תורה ומצוות, דאס איז די לבושים פון די נשמה, כדי זי זאל קענען נכלל ווערן אין אחד, און דאס איז די ליהנות מזיו השכינה. דאס טייטשט ער אפ שם ג לנשמה שתוכל ליהנות מזיו השכינה דהיינו להיכלל באחד, מה שאין כן כשהיא ערומה בלי לבוש איז דעמאלט אינה יכולה להתכלל באחד, בשעת זי ערומה אן א לבוש קען זי נישט נכלל ווערן אחד מאחר שהוא בחינת נברא וכל נברא הווה ונפסד ורחוק מאד בחינת מוטשעט זיך וואס די טייטש הווה ונפסד אויף די נשמה, נשמה איז דאך א נצחי, די נשמה איז געטליכקייט, okay נישט אריינגיין, דארף מען זאגן אז סגייט אויף דעם לשון פון נברא, מאחר שהוא בחינת נברא וכל נברא הווה ונפסד ורחוק מאד בחינת אחד, איז נישט שייכות נכלל ווערן אין די אמת'ע אחדות פון אייבערשטן, איז די נשמה מצד עצמה קען נישט. ווייל ס'איז סוף כל סוף איז זי דא דלמטה איז א נברא, ולכן צריך ללבושים, וואס איז לבושים? היינו מחשבות, תורה ומצוות, שהם בחינת לבושים שמלבישים הנשמה, ומקיפים אותה מראשה ועד רגלה, והם נמשכים מבחינת אחד. פארוואס זענען זיי די לבושים? ווייל זיי נעמען זיך פון אחד, זיי נעמען זיך פונעם אייבערשטן, שעל ידי זה יוכלו נשמות להיכלל באחד, וזהו והיתה דורך דעם, דורך די לבושים, דאס הייסט דורך מחשבה דיבור ומעשה פון מצוות, פון תורה ומצוות, קענען נשמות נכלל ווערן אין אחד, דאס איז על דרך, ניין ווערט דאך כאפט די לבושים דא פארקערט, אלעמאל זאגט פשוט די טייטש לבושים, משל לבושים דא למטה, פארקערט, דער ס'דא דער מענטש ווי ער איז, לבושים אין די טייטש איז ער דארף זיך אנטון צו צופאסן זיך ווען ער גייט ארויס, ער גייט צו ער גייט אין גאס, צו ער גייט זיך טרעפן מיט מענטשן צו וואס, דארף ער אנטון לבושים, דאס איז א פארשטעלן אויף אים. פארקערט, ס'איז דאס א כאילו דאס א עס איז מכסה. דא איז די טייטש לבושים פארקערט, די לבושים ער דארף, די נשמה דארף האבן לבושים, אז נישט איז זי נאקעט, נאקעט מיינט צו זאגן זי איז נאך א נברא, זי דארף האבן די לבושים ווייל דאס איז די וועג ווי זי קען באהעפט ווערן מיט להיכלל בהשם אחד, ווייל די לבושים, תורה ומצוות, דאס נעמט זיך פון השם אחד, דאס איז, דאס נעמט זיך פון קדושתו יתברך. דאס טייטשט ער והיתה נפש צרורה בצרור החיים השם, דהיינו כמו ש. נאכאמאל וואס? ווייל עצם לבוש איז נתקלקל, נו וואס מיינט? די עצם לבוש, וואס מיינט די עצם לבוש? דו מיינסט א פארדעקן זיך, גוט. ווייל דער גוף אליין, עירוב בשר תלבשני, איז נתקלקל געווארן דורכן חטא עץ הדעת, ווילט איר זאגן. נו. אויף פארדעקן זיך. באמת, באמת זייט איר אביסל, ניין, באמת זייט איר אביסל גערעכט, נישט, כ'מיין נישט דאס, ווייל עס רעדט זיך אין די מאמרים טאקע פון וישלח, פון שלח מיין איך, אז טאקע די שרש הלבושים איז העכער ווי די שרש פון די מענטשן גופא. און על דרך זה איז אויכעט די תורה ומצוות וואס דאס איז מחשבה דיבור ומעשה, וואס דאס איז די נקודה טאקע וואס מיר רעדן דא, א מחשבה דיבור ומעשה, וואס דאס איז תורה ומצוות, דאס איז די לבושים פון תורה ומצוות, איז העכער ווי די שכל און מידות פון די נשמה, ווי די כוחות הנשמה. אקעי, לאמיר ענדיגן די פאר שורות על כל פנים. זהו נפשו צרורה בצרור החיים, היינו כמו שאדם צורר כספו בחרט, כך נהיה נפשו צרורה בצרור החיים. פונקט ווי מען וויקלט איין, א מענטש וויקלט איין זיין געלט אין א חרט, אין א טיכל אזא, אזוי איז אויכעט די נפשו צרורה בצרור החיים, ווי אזוי קען זיין והיה זיין נפש זאל זיין בצרור החיים, ווי אזוי דארף זיין צרורה בצרור החיים, דהיינו שאקיפנו וילבישנו לבוש וצרור החיים, דער צרור דאס איז דער צרור החיים, דאס גיט אים לעבן, אויף וואס? לכלול באחד את השם, דווקא לכלול באחד, ווי אזוי קען זיין די נפש בצרור החיים, דארף זיין צרורה בצרור, דארף זי זיין אריינקומען אין די לבושים, וואס דאס לבושים פון תורה ומצוות, וואס מאכט א נשמה זאל קענען נתאחד ווערן מיטן אייבערשטן. און דאס רעדט ער ווייטער, דאס גייט ער רעדן באריכות, זאגן עטליכע שורות דא, והארה והמשכה זו בחינת ריח, כמו שכתוב ואריחה ביראת השם, okay דאס איז נישט דא קיין. והוא למשל כמו שהריח אינו עצמות הדבר אלא הארה והמשכה ממנו, כך הארה זו מתפשטת מאין סוף ברוך הוא, ונוקה מידה זו ארך אפיים. על כל פנים די נקודה וואס ער גייט דא ארום רעדן אין סעיף ב' איז וואס ער איז מסביר אז דאס איז די חילוק וואס מען זאגט יריחו און גאנץ ארץ ישראל. יריחו דאס איז וואס ער זאגט צו מנעול ארץ ישראל דאס איז די לבושים. די לבושים דאס דארף יעדער איינער זען, שיקן מרגלים און בוחן זיין די לבושים זיינע, זיין מחשבה דיבור ומעשה, אויב ס'איז כדבעי. און דאס איז א חיוב אויף יעדן איינעם, דאס איז א מצוה אויף יעדן איינעם, און אויף דעם איז דא א ציווי, צו זען אז זיין מחשבה דיבור ומעשה וואס דאס איז די לבושים, די לבושי הנשמה פון תורה ומצוות, דארף מען זען אז זאל זיין אלץ ווי עס דארף צו זיין. יעצט נאך איז דא גאנץ ארץ ישראל, גאנץ ארץ ישראל גייט רעדט זיך וועגן די כוחות הנשמה, דאס הייסט זיין שכל, זיין מידות, אויף דעם, אויף דעם איז נישטא קיין ציווי, דאס איז דאס רעדט זיך באריכות, דאס איז דער תוכן וואס רעדט זיך באריכות אין תניא, די חילוק פון א בינוני און א צדיק, ביי א צדיק האט איבערגעמאכט איבערגעמאכט אויכעט זיינס, נישט נאר זיין, ביי א בינוני איז זיין מחשבה דיבור ומעשה, די עבודה איז אז זיין מחשבה זאל זיין כדבעי, זיין דיבור זאל זיין כדבעי, זיין מעשה זיין כדבעי, אבער ער מאכט נישט איבער, דאס איז נאר וואס זיין שכל און זיין מידות זאל זיך נתלבש ווערן, זיין מחשבה דיבור ומעשה זאל זיין כדבעי, וואס דאס איז די לבושים, דאס איז תורה ומצוות. איבערמאכן די מידות, דאס איז שוין גאר א שווערע עבודה, אז א מענטש וואס פילט עפעס, און ער זאל פילן נישט ווי עס דארף, ער זאל פילן ווי עס דארף צו זיין, מהפך זיין די מידות, דאס איז פאר א צדיק, מהפך זיין זיין שכל, דאס איז פאר א צדיק. איז דאס איז די נקודה וואס וואס די גאנצער המשך הנקודה, דאס איז די גאנצער ביאור דא, אז מרגלים ששלח יהושע מיינט צו זאגן, אויף דעם איז דא א ציווי וואס יעדער איד דארף שיקן און זען אז זיין מחשבה דיבור ומעשה זאלן זיין כדבעי, די לבושים זאלן זיין כדבעי. אבער אויף וואס אז זיין מהות זאל איבערגעקערט ווערן, זיין שכל און מידות זאל איבערגעקערט ווערן, דאס איז נישט, דאס קען מען, דאס אויף דעם איז נישטא קיין ציווי, דאס איז לדעתך פון משה'ן, דאס איז בכוחו של משה'ן, דאס איז שוין גאר א ספעציעלע סארט עבודה. דאס איז די נקודה וואס ער רעדט, דאס איז דער טייטש, ער טייטשט יריחו, וואס איז יריחו? יריחו איז מלשון פון ריח, ריח, ריחא דלבושיך, ריח איז די טייטש איז דאס א התפשטות, א התפשטות פון גאר גאר א בלי גבול'דיגע דרגה, דאס איז דער טייטש ריח, און מילא דער ריח דאס איז די לבושים פון תורה ומצוות, וואס דאס מאנט מען דארף זיין כדבעי, okay דאס איז די גאנצע נעקסטע סעיף. שוין דא מפסיק.